If yuh really waan shit so bad, yuh just drop yuh drawers and do yuh ting. 'Cause a mad woman style. Mad woman style. And yuh waan shit so. Mo well waan do it, yuh know? Yes, Michelle, then shit no. Mi nah stop yuh. Come out, nuh shit up Betsy gyal. No shit in here. No shit in here. Dem a drama yah cyaan go on tape. Jesus Christ. Anytime mi and Ian go out, it haffi be some drama. Yuh don't know? Haffi be some drama coming back home. Talk right now, yuh waan shit, go, go. Go a road when yuh bloodclaat. Look yah, video mi. What yuh seh? Yuh go a road now and see dem a cook dem free food. Yuh nuh know who cook it. Dem free food, yuh nuh know who cook it, but yuh gonna seh yes. And while mi seh no, yuh gonna seh yes now. Nyam nyam up free food now. Now we a go somewhere else now, yuh waan shit. Down a Kiki, down a Kiki. Now we a go somewhere else now, yuh waan shit. Eh? Shit up yuhself, man. Pampers, no Pampers, no bloodclaat in yah fi yuh. So shit up yuhself with di video and laugh off of yuh bloodclaat, 'cause it a go online. Yuh ever see a gyal a shit up demself online? Online. Jesus Christ, we cyaan put this on YouTube. Online. No. Yes, log on, man. Run down, everybody a get a online. And weh deh, yuh belly a roll yuh. No, man. And weh deh, yuh belly a roll yuh. I forgot bathroom now. Well, no bathroom nuh deh, no, yuh right here so right now. Unless yuh waan tek one a di madman dem style. No, boy, I have to stop somewhere. Stop where? Yuh can stop somewhere, yes, right here so front a courthouse. Front a May Pen courthouse. But a every place a courthouse yuh waan stop, move there like mi. Right out a May Pen courthouse if yuh waan really waan shit so bad. We deh right a May Pen courthouse. Yuh can stop a May Pen courthouse and shit. If yuh want, if yuh really waan shit so bad. Yuh just drop yuh drawers and do yuh ting. 'Cause a mad woman style. Mad woman style. And yuh waan shit so. Mo well waan do it, yuh know? Yes, Michelle, then shit no. Mi nah stop yuh. Come out, nuh shit up Betsy gyal. No shit in here. No shit in here. Jesus Christ. Nobody never shit inna Betsy gyal before. That coulda be history. Do, do. Watch out, dem lock up. Oh, dem nuh lock. Waan do do, waan do do. Well, waan do do, boo. Michelle, in these times, yuh know when we a go a road, we not even nyam white rice and people. We gonna see people with dem free bloodclaat white rice and no basmati. Eh? And yuh gonna order it with pork, chicken and bloodclaat, how much different meat 'cause it free. Yuh must shit up yuhself, man. Yuh fi shit up yuhself, man. And yuh cyaan shit inna Betsy gyal. Yuh cyaan shit in here. Yuh cyaan shit in here. And mi nah stop. Matter of fact, I haffi wait till yuh reach yuh bloodclaat destination. So mi waan yuh, yuh better hold, yuh better lock yuh toe dem and wiggle yuh toe dem. Right now. Right now, yuh better lock yuh toe dem. Yuh hear that? Mi well waan do do. Mi well waan do do. My phone. Yes. Go give mi phone, 'cause mi waan video more. Mi waan bloodclaat. 'Cause yuh coming in now. Mi well waan do do, boo. That's how it go. Not my fault. Yeah, so we inna traffic now. Mi waan do do, man. Yuh nuh believe mi, nuh, mi well waan go a toilet. Michelle, right now yuh fi shit up yuhself, yuh know. Yuh fi shit up yuhself, 'cause yuh a come a complain bout yuh well waan go a bloodclaat toilet. Mi a go pull over up deh so. Let mi see. Right a bloodclaat, weh dem call over up deh so. By Salvation Army up deh so, mek yuh shit. And right now, Apple live right down deh so. If yuh nuh waan run go Apple toilet, go beg her one chance fi shit, or if her sister nuh deh pon di toilet seat, it's too. Yuh a go draw her up. Ian. Ian. Right now, mi deh pon bloodclaat top speed. It's just a prank. Eh? It's just a prank. I don't wanna do do. It's just a prank. I don't wanna do do. I don't wanna go. Nuh bother tell no lie. Mi know yuh waan shit. 'Cause yuh haffi waan shit. I don't wanna go. Nuh bother tell no lie, 'cause yuh reach near yuh destination now. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. down beside you. I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you.